Hola, hola, mi nombre es Roger. Estoy aquí invitándolos a todos que nos vengan a visitar aquí en la ciudad de Cranberry, trayendo lo que es el mejor sazón en la área. Tenemos carne asada, tenemos los asados, tenemos carne asada, tenemos cerdo asado, tenemos pollo asado, tenemos brocheta, tenemos chimichurri, también tenemos comida para niños, tenemos lo que es los tenders, tenemos grilled cheese, tenemos hamburguesas para niños, tenemos hot dog, la tuani y salchipapa. La tuani y salchipapa ha sido un boom, es un mix de 3 tipos de carne, es una delicia con una salsa de la casa. Vengan, prueben, no se queden con las ganas. Estamos aquí en las redes sociales, nos pueden encontrar en Facebook como Roger Cuisine, nos pueden encontrar en TikTok como Roger Cuisine y también en Instagram, ¿ok? Tenemos nuestro website como Roger Cuisine también, ¿ok? Estamos agradeciendo a la Corporación Hispana por el opening, por la gran ayuda y el soporte que nos han dado, por el soporte a la comunidad latina y a los nuevos emprendimientos, muy agradecido. Hi guys, we invite you right here in the Royal Cuisine. We stay here in the 8001 Robin, Cranberry, Pennsylvania. Come to see and taste the flavor for the Royal Cuisine, okay? I'll wait for you right here, guys.